Aloha kākou. He wahi moʻolelo kaʻu iā ʻoukou e pili ana i kekahi mokulele e lele ana ma ka lewa i kekahi lā. A, ʻo ka pailaka ka mea e hoʻokele ana i kēlā mokulele, hele mai nei ʻo ia i nā kanaka ʻehā ʻē aʻe. ʻO nā kanaka ʻehā ʻē aʻe, ʻo ia nō ʻo ka pelekikena o ʻAmelika, ʻo ia hoʻi ʻo Donald Trump, yeah? ʻO ka Pope, yeah? ʻo ia ke kanaka pili loa i ke Akua. A, ʻo ke kolu, kekahi hipi, Yeah. Rock and roll, man. A me ka helu ʻehā, ʻo ia nō ke kanaka akamai loa o ka pae honua nei. Hiki nō? A no laila, hele mai nei ka pailaka me ka ʻōlelo iā lākou, oh, e kala mai, um, ua pau ke kakalina o kēia mokulele, a no laila, uh, e ulia ana. No laila, ʻo ka pilikia, ʻehā wale nō haʻu poho, yeah, ʻo ia ka parachute, yeah, ʻehā wale nō, a ʻelima kākou, a loaʻa iaʻu kekahi, a no laila, e kala mai, a hui hou! A lele akula ka pailaka mai loko aʻe o ka mokulele, yeah? ʻEkolu wale nō haʻu poho i koe, a Nānā aku nei lākou i kēlā kanaka akamai loa o ka honua, yeah, me ka ʻōlelo, oh, you know, uh, pono ka honua iā ʻoe, yeah, me ka manaʻolana i kekahi lā e hana ana ʻoe i kekahi mea kupaianaha no ka poʻe a pau o ka honua. A no laila, e komo ana kēlā kanaka akamai loa o ka honua i kēlā haʻu poho, yeah, a e, e hoʻomaikaʻi ana ʻo ia i, i nā hoa, yeah, me ka ʻōlelo, e, you know, ʻaʻole wau e poina i, i kēia lā a me kā ʻoukou uh, hana, yeah, no, no ka mālama ʻana i koʻu ola. A no laila, um, e, e hana ana nō wau, e hoʻohiki wau iā ʻoukou, e hana ana nō wau i kekahi mea e kōkua ai i ka poʻe a pau o kēia honua nei. Yeah? A e hana ana wau ma ko ʻoukou inoa. Mahalo nui loa. A ʻo kona lele akula nō ia mai loko aʻe o ka mokulele. Yeah? Huhū loa ʻo Donald Trump. Yeah? ʻŌlelo ʻo ia, ʻaʻole kēlā ke kanaka akamai loa o ka honua. ʻO wau ke kanaka akamai loa o ka honua. Yeah? A lawe aku nei ʻo ia kēlā mea. Komo ʻo ia, lele! ʻElua wale nō kanaka i koe, ʻo ka pope a me kēlā hipi. Yeah? ʻŌlelo ka pope i kēlā hipi. E, e kuʻu hoa. ʻO wau, me ke akua, pili loa. Inā make wau i kēia lā, yeah? maopopo iaʻu, e hele ana wau i ke aupuni o ke akua. Yeah? A no laila, ʻaʻole pilikia. E lawe aku ʻoe i ke i ka haʻu poho i koe. ʻŌlelo kēlā hipi. ʻAʻole pilikia, man. Lele aku nei ʻo Donald Trump me kaʻu backpack. Pipi holo ka ao.